sahabat Alkes, kembali lagi bersama kami di alkesmall.com. Kali ini kami akan memperkenalkan Doppler One Health Add 51D. Doppler One Health merupakan alat untuk mendengar detak jantung janin melalui speaker yang dilengkapi dengan layar liquid crystal display untuk menampilkan angka detak jantung janin atau menit. Pada umumnya detak jantung janin sudah dapat terdeteksi pada usia 14 minggu. Alat ini sangat cocok digunakan di klinik bersalin ataupun untuk para ibu yang ingin mendengar suara detak jantung buah hatinya di dalam kandungan untuk memantau janin secara berkala. Vital Doppler One Health Add 51D dilengkapi dengan baterai yang dapat di-charge kembali, serta memiliki fitur alarm jika detak jantung janin di bawah di atas normal. Doppler One Health Add 1D memilih fitur Automatic Fire Detection, dibekali layar liquid crystal display besar, dengan dua tampilan layar bisa grafik atau angka, probe sensitif tinggi, desain bagus dan mudah dipakai. Suara bisa didengar dengan earphone dan speaker. Volume suara bisa dibesar-kecilkan, penampilan bagus dan kualitas suara jernih, menampilkan hasil pengukuran dan detak jantung bayi yang akurat, dan automatic shutdown atau mati otomatis setelah 1 menit. Yuk cek produk, klik link di deskripsi.